þjálfara eftir þennan leik? Þetta má breyða að fá ekki þrjústi á, á heimaðalli. Á endanum, þá held ég við getum bara þakkað þessi stíð. Hvernig, hvað gerist? Þið náttúrulega virðist vera með leiksvöld í höndunum en eftir rauðaspjaldið þá orðið einhvern veginn bara allt í rugli? Já, kannski ekki rugli en, en við spilum, kannski byrjum ekki alveg nógu vel og spilum okkur einleik, ég spilum að mörgleit mjög vel í, í fyrri hálfleik og mínum endur komum sangert yfir og fengum hérna góða möguleika á, á að gera skora fleiri mörg. Byrjum setna hálfleik í stert, skorum, komum okkur í góða stöðu 2-0. Framhald að því byrja bara einhver fíblalæti inn á inn á vellinum og sem er ekkert skilt við, við fótbolta og, og það bara þannig í þessum leik að þegar þú hagar þannig þá færðu alltaf í bakið og við fengum það í bakið og fórum út úr skipulaginu og, og vorum með einhverja tjampa takta þannig inn á vellinum og, og hérna endanum getum við þakka fyrir þetta stig en ef við draugum ekki lærdóm af þessum leik þá er okkur ekki líkjara. Róbert var nú sást að viðbrugum hans að hann var alltaf neðan sáttu að fá rauðaspjaldi. Hvað fannst þér þennan dóm? Ég fannst þetta horrétt. Maður var búinn einn í einni gegn. Ég hef ekkert út á, út á það að setja. Davíð talaði um að það var stimplað okkur út úr Íslandsmeistara baráttunni með þessum leik. Var það rétt? Já, það er ágætt. Við áttum möguleika núna að KR fresta á leikur og setja einhverja pressu. Við köstum því frá. Ok, takk.